Таатта улууһун дьоно анал байыаннай дьайыы саҕаланыаҕыттан нэһилиэнньэттэн ас-үөл, таҥас-сап хомуйан ыыталлар. Нэһилиэктэр, тэрилтэлэр, урбаанньыттар итиэннэ биирдиилээн дьон бу көмө аахсыйаҕа көхтөөхтүк кыттан ас-үөл, сылаас таҥас хомулунна. Сиһилии бу туһунан биир идэлээҕим Жанна Бурмистрова кэпсиир. Ыйтан ордук кэм устата нэһилиэктэртэн дьонтон киирбит аһы-үөлү сааһылыыр, барытын наардыыр күҥҥэ биллэриини истэн элбэх киһи көмөҕө кэллэ. Хас биирдии дьааһыкка ас арааһыттан тэҥ гына үллэрэн, төһө батарынан кичэллик уган, уолаттарбыт дойдуларын аһан тутан төһө эрэ үөрэллэр диэн санаанан кынаттанан тигинэ сүлэ барда. Үтүмэн киһи кыттыгастаах акцияҕа баай астар ыыһаммыт этинэн көмөлөстүлэр. Социальнай харысхал салалтатын үлэһиттэрэ Кэнчээри уһуйаан, Алампа аатынан оскуола коллективтэрэ ис үөрэтин, отону, эти бэлэмнииргэ сүрүн күүс буоллулар. Ас сүүрбэ ол дьаһак буолла. Уонна таҥас-сап бу эмиэ нобуор курдук оҥордубут. Хас биирдии туохха оҕоҕо тигистин диэммит. Манна таҥас-сап баар, уонна эмп баар, эмп набор оҥордубут. Аха, уонна итии таҥастары хомуйаммыт нэһилиэнньэттэн хас биирдии нэһилиэнньэ барыта киллэрдилэр. Өрүү өйүүр урбаанньыт Татьяна Найнохова лааппытын таҥаһынан Харыстаана истэнньэҥнэр бөлөхтөрө мөһөөччүк тигэн биэрэн, ону кыргыттар сылаас таҥаһынан толорон, аҕа дьоммут хас биирдиитин бэрийэн харыстыыр тылынан ботугуруу алҕаан өрөһөлүү мустулар. Маны тэҥэ нэһилиэктэртэн кэлбит харыстыыр сеткалар, Хатаска айанныахтаах 25 кул собо, тус баһыылкалар контейнерга кыстаннылар. Бу малбыт тиийэн онтон биһи оҕолорбутугар дьоммутугар күүс-көмө харысхал буоллун диэн баҕа санаалаахпыт дойдуларын аһа мала-сала тиийэн харысхаллара тиийэн манна төрөппүттэрин оҥорбут харысхаллара бааллар онтулары күүс-көмө бары этэҥҥэ кыайыы кыайыы тутулаах эргиллэн кэллиннэр диэн баҕа санаалаахпыт. Бүгүн Бэстээххэ тиийбит малы-салы, күүс-сэниэ киллэрэр дойду аһын, бар дьон алгыһын Николай Мочкин уталыппакка уолаттарбытыгар тиэрдэрдии уһун айаҥҥа турунуоҕа. Вера Матвеева, Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.